Fai mbuo daaih jienv. Naaiv fai nyomv hnangv. Meih la'kuqv nyei aqv. Gaax zanc aqv. Fai mbuo gaax fai nyomv maiv jiex nyei aqv. Diev jienv, diev jienv. Ormx kuv aqv. Baengh orn nyei mienh muoz doic aac, aengx duqv buangh loh. Iu-Mienh Fun channel zorqv yietc caux zungv mienh muoz doic baengh orn nyei. Lungh opv-opv namx nyei mienh muoz doic. Ndorm aqv, sin daaih gauv heuc daaih heuc jiex huaav ninh wuov nor, jiex ninh wuov nziaauc nor, lungh opv haic nor, ninh gorngv buov douz ganh ka'ndau nzaaux nor, jiex huaav gauv wuov nziaauc mienh muoz doic. Aengx duqv buangh mienh muoz doic, hnamv daaih mienh muoz doic mbuo baengh orn nyei longx nyei aqv. Mbuo naaiv Meiv Guoqv nyei mienh, dauh dauh, ndau wuov zorng-mbenc mbenc nyanc mbenc hopv oc, jiex naaiv norm zipv oc. Ok, mienh muoz doic, cingx jienv mingh oc. Hitv dangh nor buangh mbuo huaav gauv wuov mangc gaax ih hnoi mbuo zoux nyungc mbuo hiuv loh, mienh muoz doic, cingx jienv mingh oc. Hitv dangh maaih maanc buangh meih mbuo oc. Taux gauv naaiv daaih loh, mienh muoz doic. Jai mbiouh mbiouh nqaaix, nqaaix zoux hnyouv. Haaix maaih zoux hnyouv naaic? Haaix maaih nqaaix haaix nor gu'nyuoz naaic? Ov, naaiv jiex mbuo ga'jouv norm nzaaux mienh muoz doic, zoux taux naaiv daaih loh. Mangc maah. Naaic ziqv orv yaauc naaiv gauv aqv. Ziqv orv naaiv mbuo ziqv daaih maah orv. Mangc gaax mienh muoz doic, hongx hongx nyei naaiv. Gu'nguaaic zorqv ndoih, gu'nguaaic zorqv ndoih hei jienv. Ih hnoi ziqv ndoih nyanc loh, yov, mienh muoz doic, ga'naaiv taux eix zorqv biopv ga'ndiev yaac. Baac gauh deix taux naaic mbuo deic-bung mbuo daaih cuotv daaih cix daaih. Mv benx. Hnangv janx deix zouv lai zouv hnaangx niaa, nyungc ndiangx mv benx mbuo oc. Benx nyei mangc gaax. O, naaic deix mbuo zuqc mingh maaiz orv daaih ziqv nyanc. Mangc gaax naaiv mienh muoz doic, mbuo naaiv gaengh ka'ndau naaiv, i daaih loz naaiv ziqv ndoih nyanc. O, zorqv ndoih lorngx ga'naaiv. Haaix nor ih hnoi, haaix nor zoux? Zueiz naaiv, zueiz naaiv ndiangx-lamh ndiev. Maiv nyungc zoux aqv. Zuqc maaih nyungc zoux ninh gaax. O, yie naaiv ka'ndau hopv. O, waaic o naaic. Nyungc naaiv mv nangc nquin laac, naaiv hopv zoux ndie laac, waaic siqv naaic zoux duqv ndie nyei. Nyei janx-ndorng duqv gorngv yie heuc zoux duqv hopv deix oc, naaiv gaax hopv zoux ndie. Naaiv yie mbuo ziqv ndoih nyanc. Mienh muoz-doic, caux jienv mbuo mingh gaax deix mbuo zoux nyungc maah. Ih zanc naaiv ziqv jienv ndoih nyei ni. Ziqv zuoqc daaih loh, mienh muoz-doic naaiv. Nyanc njuov ndaangc. Njuov. Kuv nyei, kuv nyei. Gaam oc. Naaiv mienh muoz-doic mangc, yiem ka'ndau nyanc. Maaih ninh a'leiz nyei lorqc mienh muoz-doic. Gaam nyei naaiv, organic nyei ga'naaiv. Kuv nyei oc. Maaih ndoih, ga'naaiv mbuo nyanc nyei maah. Maiv zuqc bingv naaiv ngaengc ndanc, fungx mau nyei, mv nangc ndanc nyei. Oix nzin haic wuov. Kuv nyei oc. Naaiv, bun maengc njuov naaiv zuqc lauh lauh duqv nyanc nzunc hnangv. Mv zanc duqv nyanc. Zuangx ziangx mbuo mv zoux yaac maiv duqv nyanc, zuqc maeqv la'corx duqv nyanc. Mv jiex caux lomh ndiev norqc zoux doic aqv, naaiv duqv njuov nyanc aqv, yiem deix biauv aqv. Ok, mbuo naaiv ndaangc mienh muoz-doic, yie mbuo nyanc dangh maeqc. Nyanc njuov ziqc zuiz mbuo, mbuo mv duqv caux yie mbuo nyanc oc, mienh muoz-doic. Mienh muoz, yie mbuo mingh nzaaux fanh mbouh, fanh nyomv, mingh nyie wuov ndiev ndeic. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax. Mingh nzaaux daaih fanh nyomv. Ndau guangc daaih wuov duih mbiungc daaih cie bieqc mv duqv. Cie mingh mv duqv laaix, yie mbuo zuqc yangh jauv mingh tor, jauv mingh nyie. Mangc gaax. Aa, naaiv buov nziang njang nzengc naaiv oc. Buov nzengc, dorngx njang lorqc. Baav maaih deix aapv maiv? Deix aapv dorn gauh biaux nzengc nyei oc. Naaiv nor maah, mbuo biauv hlen janx mv yaauc nyei naaiv nor maah. Luov naaiv saa nzengc nyei oc, ih hnoi camv ga'naaiv. Camv ga'naaiv. Dingh laaih nzengc nyei nor. Dingh laaih nzengc lorqc. Opv maiv ndiev ndeic. Wuov tor gaax cuotv oc. Mingh haaix? Mingh bueix? Mingh zorqv nyungc ga'naaiv. Aav, namx haic, mv jauv haaix zanc aqv. Dangh geix mbuo nyie duqv mbuo ziouc zong maaih mienh muoz-doic fa'nyomv maaih ndiev go nyei lorqc. Fa'nyomv. Naaiv mienh muoz-doic, buatc hnoi nzaaux ndui jienv naaiv nyei. Fanh mbouh caux fa'nyomv nyei. Daaih daaih naaic ziouc hnyouv naaic, gaeqv hnyouv naaic. Ei naaic hnyouv ga'naaiv yie duqv mangc mv buatc naaiv. Yie naaiv fa'ziuh. Naaiv ndaaih faix naaiv. Mangc gaax maah, gaeqv fa'ziuh naaiv. Ok, naaiv m'zing njang ga'naaiv nyanc liuz mbiutc faetv faetv nyei. Haiz nyie zinh norm naaic. Mangc gaax naaiv camv taaih, daaih daaih jui daaih. Jui daaih lov diqc daanx. Nor meih jaiv jui daaih mbuo. Jaiv jui daaih naaiv. Dapv fa'nyomv naaiv, fanh mbouh dapv mv dapv? Fanh mbouh dapv. Haih dapv haaix deix ga'dorn naaiv. Mienh muoz-doic naaiv organic nzengc oc. Maiv buonc maiv nyei oc naaiv. Organic nzengc ga'naaiv. Norm liuh naaiv daaih haaix nor? Sopc yaac maaih, mangc gaax. Sopc yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih. Fanh mbouh fa'nyomv, daaih i norm fanh mbouh, daaih norm fa'nyomv. Nyei mienh muoz-doic naaiv i norm fanh mbouh, norm fa'nyomv oc. Zorpc jienv. Fanh mbouh caux fa'nyomv yietc jauv hietv. Niaa, norm fanh mbouh daaih jienv. Naaiv fa'nyomv hnangv. Maaih la'kuqv nyei aqv. Gaux zanc aqv. Fanh mbouh gaux, fa'nyomv maiv jiex nyei aqv. Nzueic oc, naaiv norm nzueic aqv. Norm zeiz la'fanh sopc. Naaiv longx deix lorqc, ga'dorn aqv. Ok, nzunc naaiv nyie fanh mbouh. Haaix dauh, haaix dauh? O, naaiv bung jouh mbuo nyei. Jouh aqv, naaiv da'nyeic bun meih oc. Yie mv jangx gorngv laaic duqv gorngv bun haaix dauh. Laaic duqv dorh mingh bueix dauh deic-bung jouh. Naaiv jouh, jouh, zorqv norm fanh sopc dapv jienv fai nyei naaiv. Nyanc sopc nyei fai jouh aac? Gorngv nyanc naaiv dinh hnoi gorngv. Mv nyanc norm duqv klo. Aa, nzunc naaiv. Mangc gaax. Mangc gaax. Gaengh. Yietc jui nyei oc. Lov nzunc hnoi. Hniev aqv. Naaiv nyiex mingh bun jouh naaiv, jouh aqv. Naaiv, ih laaic gorngv duqv bun haaix ndau, haaix ndau wuov ziqc koiv mienh nor. Ih zanc zaah mingh zaah daaih ov, bun jouh. Njang hnoi, njang hnoi, njang hnoi buangh wuov jiex jouh aqv. Hnangv mbuo gorngv wuov, dorh mingh buangh, buangh wuov jiex naaiv. La'jaaix naaiv jouh, la'jaaix camv gau naaiv. Haaz daaih ninh zorqv taaix daaih wuov. Nongc la'taaix zuangx. Nongc la'taaix zuangx. Nongc la'taaix zuangx. La'taaix zuangx daaih maaih yaauc nyei oc naaiv. Naaiv jiex 10 hnoi naaiv nyanc hingv oc. Mienh muoz-doic naaiv, meih mbuo haaix dauh nyanc lai daaih, daaih mbuox yie mbuo maah. Daaih tengx deix nyanc naaiv. Zuangx duqv camv nyei naaiv. Mv gaengh hlo aqv. Naaiv bung haav jienv naaiv yie wuov, jiepc zaang caav wuov haav jienv noic mv duqv ndutv. Noic mv duqv ndutv naaiv gaax. Hnoi yie naaiv. Ov, ninh tor ga'naaiv daaih. Lungh opv, opv wuov mienh mbuox. Lungh opv nyei. Naaiv daaih nyiex jienv, nyiex jienv fatv nyomv. Mangc gaax, mangc gaax jai yaac maaih mienh muoz-doic. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv. Hnoi mbuo gomv ga'naaiv jaax nyei aqv. Ganh kangv. Hnoi gomv jai nyei biauv. Gomv sopc ndortv nor. Mv ndortv lorqc, mv ndortv lorqc, jangx njangx njiec ga'ndiev. Nyiex jienv maiv nyiex, zuqc nyiex taux dorngx, zeiz naaiv dangh jouh mv longc hnyouv. Mingh ndeic nzuonx aqv. Taux dorngx nduov loh. Fanh guaax, fanh sopc. Zorqv fanh nyomv jaax jienv. Ei, naaiv mv nqemh nyei deix fanh mbuo zorqv fanh nyomv zorpc zuqc mborqc. Cin ninh aqv. Nor naaiv mienh muoz-doic mangc maah. Fanh nyomv caux fanh mbouh naaiv i nyungc aqv, zien naaiv mv zuqc zorpc. Mv zorpc lorqc. Meih zorpc haaix deix hnyouv mv longx oc. Dingh oc. Dingh naaiv ninh gorngv, dorh daaih dapv jienv cie nzien hnoi dengh bun, dengh bun jouh. Fanh mbouh caux fanh nyomv zorpc, zorpc jienv naaiv ninh gorngv, guon jienv cie kuotv. Haaix? Dapv funx bun jouh mbuo nyei. Oc. Ndoih yaac zuoqc daqv. Mv deix naaiv mbiauz, mbiauz salmon nor. Mbiauz, mbiauz oix yangh. Ninh mbiauz naaiv jaaix nyei lorqc, mbiauz mbiauz nyei mbuo. Mbuo buatc mbuo kuv nyanc ga'naaiv, bieqc lomc caux nyanc, bieqc lomc caux nyanc mbuo naaiv. Se gaax. Kuv nyei. Mbiauz kuv nyei. Kaaix zanc nyei mbiauz maaih jauc fai mv maaih? Haaix deix naaiv mbiauz jauc naaiv? Yie ndau liuz jauv daic yaac mv zeiz. Kuv sun loh mienh muoz-doic. Ka'dorn nyei kuv haic. Maaih mueiz sun loh. Baac maiv hietv nyei. Maaih mueiz nyei, gengh kuv nyei. Maaih mueiz nyei. Kuv nyei. Haaix nor nyanc yaac mv junc. Zueiz jienv nyanc, bueix jienv nyanc yaac mv junc. Mingh gaax lungh muonz nyanc ninh hnangv duqv bueix, bueix junc naaiv. Nyanc zungx daaih bueix yaac maiv junc, nyanc baac daaih bueix aqv, yaac maiv junc. Hnangv naaic. Mbiauh orv mienh muoz-doic kuv hoc. Gauh yie biauv yie ganh nyanc ndaangc zuonv. Kuv sun loh. Zungx loh. Mingh duqv nyanc biauv maaih jangx daaih. Yie zuqc bangc naaiv mingh lauh. Miev, miev, miev nyanc. Miev. Deix bun deix buo dauh hnangv. Kuv nyei oc. Yie gaux mingh loh. Gaux loh. Mbiauz naaiv, yaac ga'sie kuv. Gaux loh. Haaix nyungc nyanc maaih ndroih. Nyanc mbiauz, mbiauz salmon. Buo daaih. Ih hnoi maiv nyungc zoux, yie naaiv ganh ka'ndau. Ganh ka'ndau nyanc ga'naaiv. Nyanc hnangv. Fanh mbouh caux fanh nyiemv. Jiez gorn naaiv nyanc maeqc. Nyanc njuov, nyanc fanh nyiemv, nyanc mbiauz, mangc gaax ih daaih zoux nyungc hiuv loh. Kuv nyei oc. Mv dungx gengh kuv. Mv zeiz hnyouv sie ga'naaiv gengh kuv. Kuv naaiv. Kuv nyei. Gengh ndunh ndunh nyei, nyungc mbiauz orv naaiv gengh zinh zinh nyei. Maiv mbungv. Kuv nyei. Mbuo mbuo mbiauz. Nyei orv nyei. Maiv gauh yaac jiex maaih oc. Nyanc mbiauz, nyanc mbiauz, mienh muoz-doic, jangx heuc mbuo. Kuv gau. Caux mbuo nyanc mbiauz. Mbuo naaiv ndaangc lorz mienh muoz-doic, yie ganh nyanc mbiauz wuov, dangh daaih buangh mbuo oc. Mv nzunc naaiv aengx ziqv nyungc lorz mienh muoz-doic. Ga'naaiv nyungc. Ziqv. Nyanc liuz mbiauz aengx mv gaux nyanc, nyanc naaiv. Naaiv nyungc ga'naaiv orv naaiv. Ziangh kuaaiv nyei oc. Ziqv orv caux jou caux fanh nyiemv caux fanh mbouh. Aav, laanh nyanc zuoqc nyei naaiv, ninh orv naaiv mv zeiz. Gauh naaiv mv zeiz orv zuoqc. Mv zeiz nyungc naaiv daaih nyanc diuc diuc. Nyanc nyanc mv nzengc wuov. Camv gaax maiv mienh nyanc. Tov naaiv. Bueix jienv zorqv corng jienv tent oc. Camping aqv. Ih hnoi mbuo zorqv corng jienv tent camping ndau. O, gaav dinh hnoi mbuo camp meih oc. Gaav deix mbuo camping meih. Yaac sutv. Zeix naaic yietc kang, ga'dauh naaic yietc kang meih kang nqenx jienv nyei gaav naaic, naaic nor nqenx jienv zoux daaih nzengc haic. Naaic gitv nyei mv zeiz. Ninh mbuo zoux nyei jauv zoux daaih gengh se nongx dingc loh. Ih hnoi naaiv daaih naaiv nyanc nyei hnoi. Nor nqo mienh wuov ei gauh zorqv cong daaih cong gengh ndau haaix janx nyei dorngx oc. Norqc guaix wuov muoz buonv ndortv bieqc daaih nzauc mv zuqc loh. Gauh nyanc. O, se gaax nor. Orn kuv, orn ndongc nzengc naaiv, jiu gauh kuv. Ih hnoi nyanc, ih hnoi nyanc, ih hnoi jiu kuv nor. Jiu kuv sutv loh. Haaix nyungc ih ndorm haic? Naaiv nyungc ih ndorm. O, yie hiuv. Nyungc ih ndorm zaqc zucchini ziqv. O, yaac sutv nor muoz zaqc. Nyanc jiu. Kuv nyei, kuv nyei. Kuv zueih mienh muoz zaqc. Biomv wuov nyei. Mangc gaax maah. Kuv sutv nor. Daaih nyanc loh, mienh muoz doic, daaih ceix mbuo nyanc loh. Nyanc gauh zungx nzengc leiz hnoi. Mangc gaax naaiv maah. Mbuoqc naaiv loh, mienh muoz doic, buangh mbuo nzengc njoux naaiv loh. Zungx jiex laengz zingh mbuo mangc oc. Yie ganh nyanc hnangv ziqc zuiz mbuo. Bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siang, mienh muoz doic. Norm clip buangh mbuo nzengc njoux naaiv loh. Baengh orn nyei zungv oc, buangh mbuo yiem da'nyeic norm hnoi oc. Bye bye.